Alhamdulillah, nyoe geutanyoe peurjalanan ngon moto nyoe jalan. Dan nyoe insya Allah akan menuju kepada Taneuk Hareuem Mekah ataupun Makkah Mukarramah. Hana treb nyang tajak. Meunyoe ngon nyoe moto tajak, insya Allah ngon izin Allah Taala hana halangan sapeue. Meudua lhèe jeuem treuk ataupun peuet jeuem treuk, kadang na tapiôh-piôh siat. Meugreb kadang ataupun pakriban tapreh arahan leubeh lé Abi, Abi leubeh neudeungoe deungon keuadaan kareuna ka tiep-tiep uroe neupeugah keujak. Meunan lah kira-kira. Insya Allah meupeuet jeuem treuk ataupun lhèe jeuem treuk tanyoe ka trok. Nyan hana halangan sapeue, insya Allah. Nyang peureulèe taniet, jiôh-jiôh tajak, ipat di nanggroe teutabeuh. Tatabeuh takubah peue nyang na, takubah aneuk, takubah cucoe, takubah syara. Kadang-kadang ureueng-ureueng sakét bak takubah nyoe. Ka trok keunoe, alhamdulillah. Labbaik Allahumma labbaik ya Allah. Beu ngon até tabaca. Alhamdulillah, kali nyoe Allah Taala neupiléh geutanyoe dalam rombongan nyoe. Tameudoa bak Allah ukeue beupiléh lom. Beusabe-sabe geutanyoe rôh dalam ureueng nyang menerima panggilan Allah. Amin. Dak istijabah sabe-sabe geupeugah urusan, ya Allah. Dan meunanti tameudoa syedara-syedara geutanyoe nyang mantong di gampông, nyang gohlom trok, beuneupeutrok lé Allah Taala, beuneupeumu-dah lagèe nyang ka neupeumudah kepada hamba-hamba nyang mudah. Jadi, Nabi jameun nyoe ka trok kareuna geujak. Tapi dari Mekah, watèe Rasulullah ka trok peurintah hijrah kareuna hana aman lé, teujadi hijrah jameun, di antara laén tapeugah seujarah singkat, ureueng Mekah nyang ka neutamong dalam Islam para sahabat, han jeuet lé geuibadat, na ka jeuet payah teubiet. Ka trok bak tingkat keu lé dipo ureueng, keu lé diilanya, han jeuet peubloe makanan lé keu ureueng Islam. Nyan ban brôk ka bri. Jeuet geutanyoe han geubri musyawarah, han geubri nyan. Han kiban tapeugah, tanyoe droe teuh ka tapeugagal dakwah Nabi dalam udép. Artinya, hana jeuet beuet, meuseue, teukeudi dan lain sebagainya. Nauzubillah min dzalik, tawoe inoe beujumon, insya Allah. Amin. Jadi Nabi tanyoe, singkat cerita, watèe Abu Lahab ka dimupakat, diembargo makanan, diembargo kebebasan kepada pengikut Nabi Muhammad, kepada para sahabat. Na ureueng leubeh ureueng bak watèe nyan nyang seulamat, 700 leubeh, dan na nyang peugah 800, na nyang peugah kureueng bak nyan, na nyang peugah leubeh bak nyan. Nyang jelas gohlom ribèe-ribèe that. Gohlom trok ribèe. Dipeugah pengumuman lé Abu Lahab, soe nyang peubloe makanan kepada umat Muhammad, kepada pengikut Muhammad, ureueng peubloe ipoh sigoe ngon ureueng bloe. Bèk ilèe tapeugah geujak lakèe, peubloe han jeuet, kiban ateueh udép. Leubeh bak darurat han tatu'oh peugah lé. Ya, jadi Rasulullah dipeugöt peurmusuhan lé kaum Quraisy nyang na di Mekah, seolah-olah Nabi nyan kon ureueng Mekah lé. Seolah-olah Nabi kon penduduk Mekah. Putôh hubungan perasaan, hana lé gaséh sayang, nyan ban benci ditanam dalam hasutan kedengkian daripada Abu Lahab, Abu Jahal, dan yang lain-lain lom. Abu Sufyan dan lain sebagainya. Akhirnya, trok bak tingkat watèe mantong hai peubloe-peubloe makanan, han jeuet pajoh makanan, ukuran hana lé makanan geupeugah dalam sejarah antara lain, ureueng inong nyang teungoh bantu wakaf. Kafé sabe meunan ipeugah haji. Kafé roh nyoe meunan cit. Meunyo ka patéh awak lôn kubantu kah. Naudzubillah min dzalik. Ka man pakon Nabi neuhijrah, neuteubiet dari Mekah u Madinah. Karena neubeudôh para sahabat-sahabat nyang gobnyan hana geutôh pahami lom dubna keuwajiban seumbahyang, kan hana geutôh, peue laén geutôh, geuseumayang na. Artinya, neujak musyawarah deungon Nabi, geujak lakée watée siat, ék jeuet meuteue hana taseumayang ilée karena nanggroe teungoh hana aman. Kon yo geumeuninggai droe geuh, kon yo geusyahid droe geuh. Bak ipoh aneuk miet mirah-mirah, bak diilanya ureueng inong dan lain sebagainya. Nyan persoalan geujak teumanyong. Neupeugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, neucit tanyong bak Allah Taala, jeuet tabri seumayang siat. Nyoe teukeudi meunyoe lagèe nyoe keujadian nyoe, kamoe hana peue-peue, wahai Rasulullah. Tapi aneuk-aneuk kamoe, ureueng inong kamoe nyoe bagi." Nabi juga hana neudong jaweueb. Akhirnya Nabi neupeugah, "Bah tacit tanyong, bah lôn cit tanyong bak Allah Taala." Tiba-tiba trok Jibril neujak peutreun wahyu. Nyan keuinan di antara laén sebab musabab, lheueh treun ayat padum-padum goe teuntang beurita untuk tetap menyelamatkan, memperjuangkan iman dan Islam, dudoe treun ayat nyang bunyi jih, "Ya ibadiyalladzina amanu, inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Nyang arti jih, peugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, Allah ka neuteurimong keuluh kesah daripada umat-umat gata, wahai Muhammad." Man pakriban Jibril, Allah Taala neubri jawaban, neuyue sampaikan bak gata dan gata neuyue sampaikan, tasampai lé gata, hai Muhammad, keupada umat-umat gata. Kiban neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai manusia nyang ka beriman, hai hamba-hamba Lôn nyang beutôi-beutôi ka meuiman ngon Lôn, nyang ka meuiman deungon Nabi Lôn, nyang ka meuiman deungon putra nyang ka Lôn peugah, nyang ka lheueh neupeugah lé Rasul Lôn, lé keucintaan Lôn. Inna ardi wasi'atun." Ha, neupeugah lé Allah. Hai Muhammad, peugah bak awaknyoe, nanggroe nyang geupeuna lé Allah Taala kon Meukah nyoe tok. Syiek that nanggroe Meukah nyoe, Muhammad. Raya that nanggroe laén mantong. "Inna ardi wasi'atun," neupeugah lé Allah, bumoe Allah Taala luwah dan benar-benar luas. "Fa iyyaya fa'budun." Bèk mita-mita alasan hana ibadat. Bèk jak lakèe-lakèe bri seumahyang bak Allah. Ha, meunan neupeugah. Man pakriban Jibril, bumoe donya nyoe kon Meukah tok. Meunyoe memang hanjeuet lé ibadat di Meukah, silahkan keluar daripada kota Meukah. Tujulah negeri yang lain. Mitalah tempat yang lain yang lebih nyaman, yang lebih aman untuk ibadat. Meunyoe Meukah nyoe hanjeuet ibadat, kubah Meukah. Ha, na nanggroe laén nyang leubeh göt keupada geutanyoe, keupada hamba Allah, keupada umat gata, wahai Muhammad, untuk beribadat. Nyan keuh nyan tanyoe tacok geulimai. Meunyoe memang di gampông droe tahanjeuet lé taibadat, aneuk teuka batat, nyan geuyue bah gampông bèk sayang keu rumoh. Sayang keu hareuta, sayang keu kaméng, ngon atau bulu wani cit macam. Bagi aneuk-aneuk manoe teungoh keumarong. Pulan pulin hana nyan. Fa iyyaya fa'budun, neupeugah lé Allah, hanya kepada Allah tetap mesti beribadat. Jawaban jih peue? Hana bri seumayang. Adak barangkaban seumayang. Meunyoe memang hanjeuet lé ibadat di Meukah, maka silahkan untuk keluar daripada kota Meukah. Duek rapat musyawarat, akhirnya troklah watèe Nabi neupeugah bak sahabat untuk beurangkat menuju kota Madinah. Watèe neutanyong lé para sahabat, "Ho teuma tajak nyoe, ya Rasulullah?" Nabi dudoe teuingat neuh, bak malam Isra dan Mi'raj, na neupeuleumah kota Yasrib lé malaikat Jibril. Nyan keuh kota Madinah nyang ban siat talakèe izin lé geutanyoe bak Rasulullah. Adak jeuet nyoe bèk izin sabe-sabe. Beu izin nyang seulanjutnya beugeubri izin tanyoe untuk tariwang lom bak thon. Insya Allah ka. Ka. Ka teubiet. Dalam keuadaan Nabi neuteubiet, kon siuroe dua uroe teungku jak. Padum treb cit? Dalam kitab neupeugah dua goe minggu leubeh. 17 uroe, 17 malam. Na nyang peugah leubeh banyak. Nah, ngon tapak neujak. Nyoe jalan. Nyoe na neubatèe, nyoe neugilhô. Ureueng inong geutingku aneuk miet. Putra na geumé, sapeue ata geuba. Nyang na neumé nyawöng ngon iman. Ho neujak ureueng nyan, kon geujak peuseulamat hareuta. Hareuta teuka geukeubah i Meukah, rumoh peue nyang na ka abéh geukeubah i nanggroe Meukah. Para ureuëng-ureuëng nyang ka tamong dalam Islam, para sahabat-sahabat, ridha mereka meninggalkan apa pun yang telah mereka miliki, yang telah diberikan oleh Allah, karena mereka yakin hanya dengan pertolongan Allah, menyelamatkan Allah dan Rasul-Nya, berarti kita telah menyelamatkan agama Allah. Meunyoe ka tapeuseulamat agama Allah, laén mudah mandum. Ad-dinu asasun, neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Agama adalah sumber fondasi kehidupan. Beudôh ureuëng nyan beurangkat teuh. Nyan teuh beurangkat teungoh-teungoh malam nyan. Meunyoe tasambong deungon ceurita Mus'ab. Jadi para sahabat ka neuplueng keunoe, neuplueng keudeh. Pakon plueng, maséng-maséng peuseulamat nyawöng. Meunyoe andai kata hana geuplueng ka diancam jak seutôt rata rumoh. Jak seutôt rata rumoh pat nyang meutumpôk-tumpôk ureuëng ilong diilanya beutôi-beutôi diilanya. Deungon bermacam-macam aniaya. Nyan tapeugah ata nyan teungku jai that. Ureuëng-ureuëng nyang keunong-keunong ilanya nyang meulimpah jai. Ha, teumasok Bilal jameun keunong ilanya, bandum keunong ilanya. Lé Mus'ab bin Umair bak teungoh gabuek-gabuek di Meukah, hanjeuet lé tinggai dalam gampông Meukah, ka payah plueng keubah nanggroe, nyang peunteng bèk gadôh agama. Ka neupeuizin untuk teubiet siat sahoe. Ha, pat-pat nyang aman. Lé Mus'ab bin Umair gobnyan geuplueng u nanggroe Syam. Rasulullah ka keudeh u nanggroe, ha, Madinah. Ha, ka u Quba. Ha, Nabi nyan ban trok u Madinah ka langsong tamong Madinah. Neulue ilèe, neumuthom-muthom dalam alue. Ha, fil wadil Madinah. Ha, nyan inan. Artinya, dengan serba kekurangan. Bèk ilèe tapeugah makanan meu-ie dan cara meutuah. Man kiban cara, nyang keu nyan pertolongan Allah. Bèk ya tu. Watèe keuneuk peuseulamat lé Allah Taala mudah. Ha, bak seumeujid nyang tajak, bak seumeujid Quba, bak seumeujid pertama nyan di sinan. Ha, jadi ureuëng Madinah geubôh nan dengan kaum Ansar. Ureuëng Mekah adalah kaum Muhajirin, ureuëng nyang hijrah. Ha, neuci bayang mak meutuah, dub na peudeh, dub na pih. Meusilau that ngon tapak jak lalu iek batèe nyoe nanggroe neujak. Man ék tajeuet takhianat lé geutanyoe. Ha, tapeulikot-likot agama Allah, han tatem bantu. Tapeugah-peugah teuntang agama, neuci ngieng u yue uneuen. Kon aspal syara meutuah, nyang anu gasui geujak. Hanjeuet rhop-rhop lom. Hanjeuet mè makanan karena, hanjeuet mè makanan le-le karena hai ba. Aléh dimuna that makanan nyan. Begitu pedihnya perjuangan ureuëng-ureuëng awai. Tapi perintah Allah, "Fa iyaya fa'budun." Hana cerita. Sabab di awak nyan ineuk tanda lé awak Mekah, nyang teuh umat Muhammad ipreh bak seumayang sagai. Nyang keujeuet Nabi neukheun, "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salat." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Meunyoe puasa hana deuh, po jakeuet hana deuh, leubeh watèe nyan gohlom geupeurintahkan. Tapi beda Islam ngon kon. Até itanyong lé awak kafé, pat taturi teuma awak Muhammad nyan. Awak nyan hana iteubiet-teubiet lé. Soe nyang ibadat lagèe di ibadat Muhammad, nyan awak nyan. Berarti ka itanda ureuëng mak seumayang. Kan brôk that teungku ureuëng hana seumayang. Kusoe-soe keudeh. Maka dalam doa, "Allahumma, Allahumma ja'alna muqimas shalah." Ya Allah, jadikan kami ureuëng nyang menjaga salat lima waktu. Nyan kon doa ureuëng biasa, "Allahumma ja'alna muqimas shalah" nyan. Nyan dasarnya doa Nabi Allah Ibrahim, kheun Nabi Ibrahim jameun, "Allahumma ja'alni muqimas shalah, Rabbi ja'alni muqimas shalah, wa min dzurriyyati Rabbi wa rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng seumayang. Neupuroh lôn, ya Allah, neujadikan lôn dan aneuk keuturonan lôn ureuëng seumayang. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, jadikan kami dan keluarga kami dan keturunan kami hamba-hamba yang Engkau terimakan doa kami, ya Allah. Rupanya tanyoe ureuëng nyang meudoa hana geuteurimong, nyan hék that, tapi bèk ya-ya teuh. Bèk tapike tanyoe watèe tameudoa hana geuteurimong lé Allah, bak tapunyueng-punyueng hana geuteurimong. Hana tem meudoa lé. Hanjeuet. Nyoe leubeh-leubeh nyang tanyoe lewati nyoe, nyoe nanggroe mustajabah bandum nyoe. Lagèe bunoe bak Birali. Bak masjid bunoe. Dan nyoe bak seupanyang jalan Mekah Madinah nyan di nanggroe beureukat tu. Pat nyang tadong, leubeh-leubeh dalam tanoh hareuem Mekah. Watèe trok teukeudi meudoa ju. Man ni teukeudi di tameudoa sang pada gata hana geubri lom lé Allah bagi. Saidina Umar nyang geususah geuh kan hana geuteurimong doa. Putra nyang susah Saidina Umar, Saidina Umar neupeugah, "Aku tidak gundah, tidak resah kalau doaku Allah Taala tidak menerimanya." Lôn hana pernah susah lôn. Han yo lôn. Kalau seandainya Allah tak menerima doaku, aku tetap akan terus berdoa. Karena menerima itu hak Allah. Nyang susah lôn, nyang weueh lôn geupeugah lé Saidina Umar, kalau Allah tidak lagi memilih daku untuk berdoa kepada-Nya. Karena lam Quran neupeugah apa? "Fastajibu li," neupeugah lé Allah. Meunyoe ka tem teurimong lam lôn peugah, "Wal yu'minu bi," ka patéh ka meuiman lagèe lôn yue, "Ud'uni astajib lakum." Meudoa, lôn jok, neupeugah lé Allah. Tapi gata pih beutatem patéh dan lôn peugah, neupeugah syarat lé Allah. Saidina Umar neupeugah, "Aku tidak takut kalau doaku tak diterima Allah, tapi yang paling aku takuti, Allah tak mengizinkan lagi daku untuk berdoa." Ini yang ke, tameudoa, jangan galak tu. Di meukarat-meukarat that. Padahai diri meudoa nyan ka geubri pahala lé Allah. Tanyoe tacok jaroe tabeuet u langèt, talakèe peurmohonan sesuatu bak Allah, ateueh nama ka tabeuet jaroe tameudoa bak Allah, nyan tanyoe ka tajalani peurintah Allah nyang na lam Quran. Tugaih tanyoe meudoa, teurimong nyan urusan Allah. Meunan, nyang meunan beutaingat teuh. Tanyoe tugaih meulakèe. Meunyoe ka roh geutanyoe lam kawan ureueng meudoa, berarti roh tanyoe dalam kawan ureueng nyang sedang beribadah kepada Allah. Ka hana payah sapeue. Teuma nyang göt di tameudoa beunai seumayang jam lah. Madab kiblat, je nyang suci. Ka lé Mus'ab neuplueng gobnyan ho u nanggroe Syam. Ka trép keudeh Nabi di Madinah, ka aman lah di Madinah. Di Madinah Nabi ka padum-padum buleuen. Dudoe neudeungoe-deungoe lé Mus'ab, nyan ureueng ka plueng saboh-saboh sahoe. Mus'ab neuplueng keudeh, neumeungungsi Mus'ab, neujak meuthom u nanggroe Syam, u nanggroe Suriah. Nyan Mus'ab soe nyang trok jamé nyang arah dari nanggroe Meukah menuju kota nanggroe Syam, nyan Mus'ab geumeuthom. Bajèe teuh hana, geusaboh sagai bajèe. Bèk neupike teugeuplueng nyan geureumpok jak lagèe tanyoe jak. Na kompor dua boh sapo. Hah? Na kompor dua boh sapo, na ija krong, na bajèe hana. Nyang na nyan keuh pakaian bak badan ala kadar, bajèe tuha, bajèe gob jôk. Beudôh Mus'ab neujak tumpah. Gobnyan aneuk ureueng kaya. Lagèe tapeugah baroesa. Gobnyan aneuk ureueng kaya, ureueng hebat. Kong raya pangkat geuh. Teutapi deumi agama hana yum donya bagaih nyan. Kacok donya-donya keu kah. Kacok méuh-méuh keu kah. Nyan ban lah keuyakinan. Karena beutôi-beutôi amantu billah, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ka geumubi ureueng nyan. Ka geuikot baiat lé Mus'ab, watèe gobnyan teungoh i nanggroe Syam, geungieng asai kon ureueng Meukah barô geuteubiet. Asai na trok kafilah ureueng meukat-meukat. Ureueng jak-jak jak meukat nyang lagèe tangieng ngon ureueng meukat ikeue seumeujid Madinah kana. Nah, nyang keu ureueng meukat cuma. Geutiji peue nyang na, ju geumè, ju putra nyang mungken, nyang ipat nyang na, rapat nyang na, ureueng ramé-ramé ka meukat. Nah, karena ureueng Arab nyoe si ureueng meukat. Nah, ho nyang geujak ureueng nyan meukat. Nah, putra nyang mudah, nyang jeuet geumeukat. Nah, ka i Mus'ab watèe geudeungoe-deungoe ureueng peugah, geutanyong jeuet. Iya geutakot-takot nyang trok nyan awak nyang seutôt gobnyan. Sabab awak nyang peungikot Muhammad iyue seutôt, udép maté iyue droe. Nyan ban peurintah. Nya. Lé Mus'ab watèe geudeungoe-deungoe ureueng peugah-peugah, ka gobnyan geusimak-simak, hai geudong-dong lam kawan ramé. Nya, geupeungoe-peungoe ureueng peugah. Nyang bahwa Rasulullah ka u nanggroe Yasrib. Ureueng nyang na sajan Nabi ka abéh meusapat keudeh u Yasrib. Alhamdulillah, udeb ka aman, ka teunang, ka jeuet dalam ibadat. Neuklik Mus'ab terharu musok-musok. Hana geujak peudaleh, "Ya Rasulullah, ka neukeubah lôn," hana. Karena nyan arti pakat teubiet malam nyan ho nyang keu teubiet teungoh malam. Ha, sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe teubiet. Óh watée treun biet-biet peurintah untuk hijrah, nyan baru beurangkat ramé-ramé. Beudôh Mus'ab hai mak meutuwah, kon dari Meukah geujak, dari nanggroe Syam. Ho geujak u Madinah. Geutamong rot uteuen batée, uteuen kareueng. Silop that, entah pakiban, ya Allah, ya Rabbi, peudeh bak geurasakan. Nah, neukeujeuet peujuangan nyoe rayeuk, hana yum péng nyoe. Tapi keu tanyoe jaitan nyoe ka 30 juta, 40 juta tabeudôh tajak. Meunyoe nyan tapeubandeng Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaika min nafsika wa malika, wa walika, wa waladika, wa walidika, wan nasi ajmain." Hana sempurna iman gata, hai manusia, meunyoe gata mantong tacinta nyang laén daripada diri lôn nyoe, Nabi peugah. Meunyoe gata leubeh tasayang keu nyawöng gata, keu hareuta gata, keu ma gata, keu yah gata, leubeh tasayang keu syedara gata, sampai-sampai lé gata hana meuhai lôn, meuhai peue laén, meuhai péng. Nyoe rayeuk tanyoe na meurumpok ngon Nabi ngon tajak ngieng-ngieng nanggroe nyoe. Nyoe tareunungkan lé geutanyoe, bagaimanakah pahit yang Rasulullah rasakan beserta sahabat. Na meuriweuh até, nyoe tajak ngon moto maté nyoe. Ureueng nyan nyang na unta geuék unta, na mangat ék unta nyan, lôn na lôn teh ék, lôn sengaja lôn teh ék. Hai mak meutuwah, ayah meutuwah, sakét lam ieng teuh. Rupanya unta nyan hana tari ija ié. Meujungkat-jungkat até ija unta. Neuci bayang dari Meukah geujak u Madinah. Ngon kuda, ngon keulidée, macam-macam lah. Lé Mus'ab ngon tapah neujak di nanggroe. Nah, bèk neutarek itu. Nah, bèk rencana doktor Yuyun kau. Telah. Bèk tunyong-tunyong kaki. Nah, ka. Nah, jadi singkatnya, watèe Mus'ab ka neujak rot jalan nyang hana ijak ureueng, sabab han jak-jak rot jalan ramé-ramé. Maka han jak-jak rot jalan ramé-ramé. Ingieng lé awak Meukah, gata iya neuh, kon iya keu awaknyan. Sabab na reuncana untuk nyoe kon thèe bak iya keu maté, kon hana dong bak teukeudi, tetapi menghindar itu juga perintah Allah, han keubi campak droe dalam kebinasaan. Meunyoe ka tangieng inan na jalan musoh, ineuk poh tanyoe, tanyoe geumita jalan laén. Bahkan jeuet tatayamom tanyoe lam seumayang, untuk taseumayang. Jadi, han jeuet tateubiet lam rumoh, meunyoe tateubiet ipoh teuh lé ureueng, nyan geuyue tayamom, nyang seumayang teutap wajéb. Bèk tapeugah pri seumayang, hana seumayang, hana pajoh ié, hana nyoe, hana jih, hana alasan nyan. Lé Mus'ab neujak rot uteuen batée nyang hana pat peurului, bajée ka beukah, bajée na ka beukah, abée dalam ôk, kulét hana lé putéh mirah. Jameun Mus'ab cukup tari, tapi óh watée dudoe gobnyan jeuet keu buruh gata i nanggroe Syam, geukeurija lam uroe tari untuk geupeutheun udeb, untuk neupeutheun nyawöng. Nyang peunteng iman beujeuet seulamat, beujeuet neuibadat. Hana geujak pike keu phon udeb. Reuncana gobnyan, cita-cita gobnyan hanya ingin bertemu dengan Rasulullah dan para sahabat-sahabat lain. Sehingga siap gobnyan untuk geulingkeue Laôt Abée. Nah, Laôt Gunong Pasir nyoe. Oh, Gunong Pasir nyoe hana bak meurului. Oh, watée Nabi ka trok keudeh u Madinah, lé Mus'ab neudeungoe kana beurita Nabi u Madinah, geujak. Nyang taneuk peugah nan teupeue ma? Cinta Nabi kepada para sahabat yang berpisah ka padum-padum buleuen. Mus'ab ka treb ka hana lé dalam berita dan bahkan Rasulullah soe-soe nyang trok dari perantauan na para sahabat geupeutunyok. Wahai Rasulullah, na jamé ipat?" Nabi sabe-sabe berharap itu adalah Mus'ab yang datang. "Coba lihat," kata Rasulullah. "Adakah itu Mus'ab?" Nyoe Mus'ab nyan Nabi tanyong. Neujak neujingeuk, "Ya Rasulullah, sang kon." Óh watée kon Nabi neuriwang neuduek bak thon, ié mata Nabi prép-prop rhot. Nabi sayang that keu sahabat nyan. Mandum ureuëng neusayang lé Rasulullah. Begitu cintanya beliau, tulus Rasulullah mencintai umatnya. Óh watée ka trok bak watée Mus'ab ka neutamong nanggroe Madinah. Sikilo mah, tanyoe hana tangieng ureuëng sikilo. Sikilometer dari sinoe sikilo ukeue. Meunggok-nggok ureuëng lam abée, meuri ureuëng teungoh jak-jak lam abée, Nabi neubeudôh, "Mus'ab," kata Rasulullah. "Mus'ab ka trok." Nabi neuturi sahabat nyan. Walaupun dalam keadaan ban beurangkaban, óh watée ka pasti trok Mus'ab, Nabi deuh neukalon. "Mus'ab," kata Rasulullah. Kli ureuëng dalam keadaan terharu, kli ureuëng dalam keadaan bahagia. Lé Mus'ab watée neukalon ureuëng meutamon-tamon nyoe-nyoe kon. Tiga mantong meubayang peue nyoe keu rombongan Rasulullah peue kon. Karena Mus'ab sudah sangat berbeda dengan Mus'ab yang gagah, yang sangat tampan, yang sangat berwibawa, yang berkarisma pada watée ban-ban geutamong dalam Islam. Tapi watée ka trok bak watée ka lagée nyoe, Mus'ab ka lagée kuli buruh gasa, kulét ka itam, ka kreueh kulét nyan. Oh, na hana tari lé. Ka meunan-meunan, ka meureuh kareuna hana geurumpok sidroe droe geuh. Pakaian hana, makanan han sép, ka pujuet na keudeh kareuna han sép makanan. Rasulullah neubeudôh, neubeudôh toe. Kira-kira ka meuri brat toe, Rasulullah neujak ukeue, neujak hôi, neubuka jaroe. "Mus'ab," neuhôi lé Rasulullah. Mus'ab mengenal itu suara Nabi Muhammad. Neubeudôh Mus'ab lagée-lagée hi meutamah keukuatan baru. Gobnyan meutamah keukuatan nyang tersembunyi nyang sangat jiôh ka, leumoh bunoe gadôh. Kon ngon geujieb ié geupajoh makanan, ngon geudeungoe su Rasulullah, ngon neukalon seunyuman Rasulullah, deungon geukalon beuntuk raut wajah Rasulullah, Mus'ab sangat berbahagia. Neuklik ubé raya. Neuwa Mus'ab, geutanyong lé Rasulullah, meunyo bahasa tanyoe alah meutuwah, ho, ho, kon. Hé, lôn teuntée gata, rata ureuëng lôn tanyong gata, ho ka? Ya Rasulullah, lôn watée nyan lôn teubiet, ya Rasulullah, lôn plueng keudeh u nanggroe Syam. Ideh, ya Rasulullah, lôn muthom-muthom. Man pakon teulat that tajak keunoe, ya Rasulullah, tho-tho nyang trok, lôn tunyok, lôn seungab-seungab, lôn jak pura-pura deungoe, lôn pura-pura bantu ureuëng meukat-meukat, lôn muthom, ya Rasulullah. Lôn tôb muka bék ikalon, takot-takot nyang kalon lôn nyan adalah musoh Allah, musoh droe, ya Rasulullah, musoh tanyoe, takot-takot ureuëng-ureuëng nyang ingin membunuh geutanyoe, ya Rasulullah. Makanya, treb lôn rumpok beurita, ya Rasulullah. Cuman dudoe lôn ka yakin, watée lôn deungoe-deungoe nyang bahwa droen ka u Madinah, lôn ci cuba ho rot tajak aneuk tanyoe. Ya Rasulullah, lôn piléh jalan nyang aman. Kon rot jalan nyang biasa dilewati lé ureuëng, ho rot tajak, hom, ya Rasulullah. Meuka lôn jak aju lôn seutôt peurasaan. Nyang peunteng lôn beutrok beumeurumpok ngon droeneuh. Ya Rasulullah, nyoe lôn bahagia that. Neubeudôh Rasulullah, óh watée neudeungoe ata nyan, neupeusilahkan Mus'ab untuk duek. Mus'ab neuklik neusampôh ié mata lé Rasulullah. Wahai Mus'ab, bék lé tamoe. Nyoe geutanyoe ka aman, tanyoe ka ramé. Mus'ab mata teuh-teuh, mantong ya galak nyoe. Karena gobnyan muda, cukup muda keujadian lagée nyan, lagée nyan hana biasa. Beureukoh lagée nyan tam susah lagée nyan. Teutapi óh watée ka geutamong dalam Islam, geuteumpok rasa ata nyan. Nyan bék yo nibak tadeungoe nyan. Berarti soe-soe nyang tamong lam Islam susah. Kon. Ureuëng meuiman memang geupeususah lé Allah. Leubeh-leubeh syedara meutuwah udeb lam donya nyoe. Nyang namanya udeb lam donya, tetap cobaan, kejadian yang menyakitkan pasti silih berganti. Makin tanyoe kuat, artinya makin brat tatu'oh tanyoe tentang janji Allah, tentang pemberian Allah, tentang takdir Allah. Artinya na tabeuet lah baju-baju, na tadeungoe ileumèe. Nyan makin brat tateurimong cobaan geujôh lé Allah. Lagée nyang ka neupeugah dalam surat Al-Ankabut. Lagée nyang neupeugah dalam surat Al-Ankabut. Al-Ankabut lam Quran. Na saboh ayat, na saboh surat lam Quran, nan surat nyan Al-Ankabut. Dalam artian laba-laba. Meunyoe basa tanyoe gampông rambideuen. Pakon neuboh nan rambideuen, ayat nyan geuboh nan ayat surat Al-Ankabut. Karena dalam surat nyan Allah Taala menceritakan salah satu makhluk Allah nyang neupeugöt neuboh nan dengan bahasa Arab jih Al-Ankabut. Meunyoe basa tanyoe, rambideuen. Peue teuma gak pakon rambideuen gak cerita lam Quran? Hai kiban han geucerita rambideuen. Rambideuen nyan makhluk nyang udeb jih kon bak tanoh. Udeb kon bak tanoh, udeb kon di langét, udeb kon di cong kayèe. Tapi lé rambideuen ipajoh makanan kon bak ata imita lé makhluk nyang laén. Tanyoe taturi rambideuen nyan cara meutuah. Nah, jadi geuumpama treuk lé Allah, seubeunarnya udeb tanyoe dalam dunia nyoe beureuséh lagèe binatang nyan, meunan cit makhluk-makhluk nyang laén. Rambideuen hayeue that ipeugöt umpung. Nèk, janèk beuneung basa jameun. Lam punggong nèk teubiet beuneung. Nah, nyan hiém ureueng awai. Nah, na hiém jameun teumayak-mayak lôn, nèk, janèk beuneung lam punggong nèk teubiet beuneung, buai peugah. Jaweueb lé ureueng rambideuen. Nah, ibi boh jambèe saboh keu hadiah. Nah, teupeu ibi putra na nèk boh lima beu. Nah, nyan teuh meuhim-meuhim jameun. Ka, nyan rambideuen nyan iji peugöt umpung. Ilhat beuneung nyang teubiet lam punggong, itreun bacut-bacut, iputa-puta. Nyang hayeue pat ija igula. Ya, ya, hayeue pike droe. Rambideuen nyan soe peurunoe kiban cara iseumeugöt, igantung-gantung droe jeuet keu umpung, inan iéh, inan uroe, inan ujeuen jih. Hana masalah sapeue. Angén ipupot-pupot, pajan lagi jih reuloh umpung nyan. Adak rubah bagai ataupun reuloh bak teumpat ilhat. Nyan inan ilhat ju droe hana jak pike, tawakal laju keu Allah. Hana jak pike peuneubayang jih. Putra nyang geukirém lé Allah Taala nyan ipajoh. Hana pernah itreun ateueh tanoh rambideuen jak mita eumpeuen, kon lagèe makhluk-makhluk nyang laén. Maka hai syedara meutuah, tanyoe geuyue beuet teubeutôi jih. Ha, daripada ciptaan Allah, makhluk-makhluk Allah geuyue cok ileumèe, geuyue cok iktibar. Ka lé Mus'ab, ka trok ka meusabat dengan Rasulullah. Makin brat tameuiman, Mus'ab nyan cukup kuat iman. Dalam keukuatan nyang na bak gobnyan geubri cobaan di Allah Taala nyang luar biasa. Kenapa? Belum Allah Taala melepaskan geutanyoe dalam dunia daripada bermacam cobaan, nyan sebagai pelajaran untuk lebih menguatkan geutanyoe dalam iman, di dalam Islam, maka Allah Taala neujok cobaan. Yo, yo, tu. Cobaan itu adalah nikmat yang luar biasa geubri lé Allah, pahala yang cukup jai, meunyoe tateb saba. Ha, meunyoe dalam Al-Quran, neupeugah bak surah nyan, bèk tapike lé gata, hai manusia, nyang ka takheun lé gata, "Amantu billah," ban gata ka tameuiman ngon Allah, peue gata aman daripada cobaan? Hana aman. Nah, cuma tanyoe geuyue saba, geuyue ilah daya, geuyue baca beuleu-leu, "La haula wala quwata illa billah. La haula an ma'siyatillah, wala quwwata ala ta'atillah, illa bi'aunillahil aliyil azim. Labbaik, labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nah, jadi, adak ban bagaimanapun, tanyoe hadir menerima panggilan Allah. Ya Allah, ya Rabbi, lôn ka trok, ya Allah, lôn teurimong panggilan Droe. La syarika lak. Hana syarikat bagi Droe, ya Allah. Artinya, nyoe deuh leumah nyata. Tidak ada yang bisa mensekutukan Allah. Nah, artinya, lé geutanyoe beujroh niet, Bèk taandalkan droe teuh, bèk taandalkan keukuatan teuh. Tanyoe adak beuseuhat macam pulan lah. Teutapi teutap tanyoe tamumat bak Allah. Bèk tapike lé geutanyoe na dumpeue ini itu ka mudah. Bèk tapeusyarikat Allah baik seucara syirik nyang zahiran ataupun syirik khafi, beutakui. Nyoe peurjalanan geutanyoe nyoe ka tapakèk bajèe nyoe, bajèe putéh nyoe, pat yum dalam. Tanyoe agam-agam, tanyoe nyang inong-inong, nyoe keuh nyoe pakaian. Nyoe gohlom taumrah. Bukon gohlom trok bak umrah. Meunyoe ureueng jak haji brat lom, di trok Padang Arafah putra na bak nyoe. Nyoe keuh nyoe bajèe. Dan keujeuet. Inoe donya dak meunoe-meunoe na sibajèe. Tapi uroe kiamat singoh peugi. Nyoe na minyeuk prèng ka hanjeuet lé tapakèk, na sugôt ka hanjeuet lé tasugôt. Di tanyoe na gunting ka hanjeuet lé tagunting ukèe. Macam na. Tapi ata nyang haleue-haleue di likot sigohlom taihram. Nyoe makna jih tanyoe ka tahalangi droe teuh. Makanya, meunyoe teukeudi lagèe neupeurunoe lé Abi bunoe, nyan doa nyang singkat, nyang padat, nyang mudah untuk geutanyoe ingat. Tetapi meunyoe takalon dalam bunan kitab nyang rayeuk-rayeuk, dalam kitab Ihya miseue, ataupun dalam kitab Tuhfah, nyan manyang doa lagèe doa lé ihram bunoe. Na lom lé geutanyoe nyang geuyue baca. Geuyue baca teumasok agak panyang bacut. Pakon bacaan panyang jih bacut? Dikarenakan nyan inan, "Allahumma qad ahrama laka lahmi." Ya Allah, ya, meunyoe dalam kitab Ihya Ulumuddin geutamah lé Imam Ghazali. Ya Allah, sunggoh lôn ka lôn ihram bagi Droeneuh. Nyoe ka kupeuhareuem, ya Allah. Artinya nyang haleue nyoe ka lôn peuhareuem, ya Allah, kareuna Droeneuh. Kareuna zat Droeneuh, kareuna peurintah Droeneuh, ya Allah. Aku telah mengharamkan dagingku, wa sya'ri, wa dami, wa a'sabi, wa muhi, wa mukhi, wa idhami, wa haramtu ala nafsi nisa wa tib wa lubsil makhit ibtigha'an wajhika wa daril akhirah. Maka ini udah pakai bajèe nyoe dan meunoe peraturan. Hai lam doa lagèe nyan, seubeutôi jih adak hana tameudoa, hana tapeugah pengakuan, aturan ka lagèe nyan. Teuma tameudoa nyoe geuyue peugah pengakuan bak Allah. Ya Allah, nyoe lam titik nyoe lôn ka lôn ihram di ateueh peurintah Droeneuh, hareuem bagi lôn, ka lôn peuhareuem kareuna Droeneuh, asoe lôn, ôk lôn, kulét lôn, utak lôn, tuleueng lôn. Darah lôn, peue nyang na bak lôn, ya Allah. Wa haramtu alayya nafsi, dan aku haramkan di atasku, di atas jiwaku. Nyang agam-agam ka geupeuhareuem peurumoh. Ka peuhareuem droe-droe, dan nyan lagèe neupeugah lé Abi bunoe. Hanjeuet lé geutanyoe berhubungan, nyang hubungan nyan haleue, suami istri sigohlom taihram. Wa tiba, ya Allah, nyoe hana kuat pakai lé minyeuk prèng ataupun sesuatu nyang mangat bèe, dan hana lôn pakai lé bajèe nyang mucom. Pakon mak han geubri pakai bajèe mucom? Bajèe mucom nyan hi bang, hi geutanyoe ureueng kaya. Bajèe mucom, hi geutanyoe nyan ureueng hebat. Dan bajèe nyoe, nyoe bajèe nyang tapeutreun lé geutanyoe agam. Nyoe ureueng inong na lukôm lah macam. Nyoe keunoe pakaian lé geutanyoe lepas. Artinya kita tidak terikat dengan apapun. Nyang geutanyoe taikat droe hanya dengan Allah. Nyan di antara makna hikmah tapeuihram droe lillahi ta'ala. Meunan. Pakon teuma tapeubuet nyan? Pakon meunan? Bèk meuikat teupeu. Hai meutinyeuk nyoe bukon meusaboh. Bajèe salang hanjeuet tapakai tanyoe ureueng agam. Peue na nyoe gua meuleuweue cuma hanjeuet na sajan. Ha? Pakon nan ibtigha'an wajhika. Ya Allah, lôn harap ridha Droe, ya Allah, karena aku, ibtigha'an liwajhika, karena aku mengharapkan zat-Mu, ya Allah, wa daril akhirah, dan demi untuk keselamatan lôn sendiri, ya Allah, singoh bak uroe kiamat. Hanjeuet pakai bajèe mucom nyan, meunyoe bajèe mucom nyan ka musôk bak badan, han leukang lé. Bajèe nyan meunyoe geude-geude umpama Di geupeugah pakon jih pakai. Nyan ata nyang na lam donya, bèk teuikat bak badan geutanyoe. Ha, kok han leukang lé teungoh. Ha, teungoh bak uroe kiamat hana sapeue na. Meunan lah geuyue ingat-ingat. Oh, meunyoe teukeudi droen ka teungeut. Ha, neuneuk istirahat. Peureulèe istirahat siat. Ha, nyoe sabat trok keudeh treuk, lheueh tapeubèrèh-bèrèh barang. Ha, bèk tajak mé putra nan ni. Ha, ihram tanyoe dalam teungeut ataupun lain sebagainya, lagèe neupeugah lé Abi, insya Allah, tameudoa beuseuhat mandum, beuneubi peutolongan geutanyoe lé Allah, beuneupeusehat tuboh tanyoe lé Allah, beuseuhat badan, sehat pikiran, zahir dan batin. Watèe ka trok keudeh treuk, langsung geutanyoe tatamong dalam melakukan nusuk. Ha, tapeugöt rukun ihram. Ha, nyoe meunyoe teukeudi neujistirahat. Ha, neujistirahat laju, tapi mata mantong, tapi até bèk teungeut. Ha, até bèk teungeut. Kiban? Ha? Hana teungeut-teungeut. Oh, hana teungeut-teungeut. Oh, ka padahai droe na ni. Droen pajoh na. Oh, meunyoe akhé deungoe sabe-sabe, ka meuninggai ureueng ceuramah. Ka padahai. Jadi, nyang na buku, neubaca, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda," sesungguhnya pujoe dan nikmat nyang na keu ata Droen, ya Allah, kamoe hana sapeue na. Wal mulku, keurajeuen ata Droen, ya Allah, la syarika lak. Nyang ka lheueh neubaca sigoe rôn, langsung meuseulaweuet. Seulaweuet kiban takheun, lagèe seulaweuet lam seumayang, seumayang meunyoe bacut. Ha, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad, sampai dengan habéh. Trok bak innaka Hamidum Majid, neusambong bacut treuk. Jeuet ata nyan, bèk susah nyan, walaupun hana meutuléh bak buku droen. Sabab na takheun lam seumayang. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, taulang lom. Labbaik Allahumma labbaik. Oh, meunyoe hana taulang bak labbaik Allahumma labbaik, meudoa bak Allah Taala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, doa-doa nyang mudah bagi geutanyoe. Ha, taulang-ulang. Sabab nyang geusunatkan dari Madinah, meunyoe tanyoe ka lheueh tacok mikat, ataupun lé ureueng nyang jak wajéb ka lheueh cok mikat, nyang sangat-sangat geusunatkan adalah membaca talbiyah. Ha, toh baca talbiyah nyang keu labbaik Allahumma labbaik, ya? Ha, nyan baca tabi-tabi. Mai lôn nyang teukeudi kubaca laén, jeuet biya nyang geuyue nyoe bèk na baca peue laén, dah kubuet nyang geuyue-yue mantong. Ha. Oh, neupeugah nyoe lôn kubaca pulan. Kon han jeuet, jeuet. Tetapi nyang maksud, ha, nyang warid, artinya nyang disunatkan dengan arahan nyang ka lheueh neupeubuet lé Rasulullah, para sahabat dan ureueng-ureueng awai. Jeuet, tetapi jangan tinggalkan talbiyah sama sekali. Ya, guna tabaca. Nah, meuteumé teukeudi neuwirid, labbaik Allahumma labbaik, habéh neubaca nyan meuteumé teukeudi neukheun. Nah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Buka Quran keudroe-keudroe. Nah, treuk lé neubaca Fatihah sigoe trok neuulang lé lom baton. Karena walaupun hana jeuet arti, hana tameungerti that, insya Allah, meunyoe bak buku pedoman na arti nyan. Nyang kalon neupunyueng-punyueng, karena bacaan geutanyoe nyan beu-ikhlas, beujeuet beudoa. Doa bak Allah. Doa ureueng musafir geuteurimong, mak bèk yo-yo neumeudoa. Ha, nyoe tanyoe ureueng musafir, leubeh-leubeh musafir beutôi-beutôi musafir ibadat, beujeuet ibadat dan doa bak Allah. Beutôi-beutôi dijadikan lé Allah Taala, tanyoe nyoe adalah ureueng nyang lagèe tapeuhareuem droe teuh uroe nyoe di ateueh nyang haleue beureugon-beureugon, beuneupeuhareuem tuboh tanyoe lé Allah singoh uroe kiamat daripada apui nuraka. Nyan nyang taharap. Beuneupeuhareuem lé Allah, beuneupeujiôh lé Allah. Ha, tanyoe udép lam donya nyoe, seulama udép lam donya, beuneupeujiôh geutanyoe lé Allah Taala daripada sesuatu nyang ata nyan memang geupeuhareuem lé Allah. Toh nyang geupeuhareuem lé Allah Taala, hai le macam. Nyoe gara-gara taihram nyoe tacok tabaui. Ya Allah, lagée lôn uroe nyoe ka lôn peuhareuem ata nyang memang aturan dalam ihram. Ka lôn peuhareuem, ya Allah. Oh watée ka lheueh lôn ihram meuteuk, ya Allah, neupeuhareuem ubena nyang neularang lé Droen bak tuboh lôn, ya Allah. Bak até lôn. Bék trok-trok lé peunyakét brok nyan bak lôn, ya Allah. Bék meuliwang-liwang lé akai brok. Nyan meunan, tameudoa antara laén. Tapeutafaul droe teuh. Nyan, meunan di lam kubu, singoh watée ka tawoe lam kubu beuneupaman di Allah. Nyan, nyoe putra nyang jeuet tameuibadat, tameubantu-bantu, tameukalon-kalon, tameungieng-ngieng. Nyang bék na dalam até tanyoe, pakon teuma ureuëng nyan meunan, soe nyang soe-soe. Ha, peue keuh droe geutanyoe ataupun gob. Di gob sit tanyong tibak geutanyoe. Tanyong tibak ureuëng laén. Pakon mai gata nyan meunan. Hana pakon-pakon ku. Nyoe tanyoe nyoe. Ateueh nama niet ka tapeubloe manok-manok meunan contoh. Tapeubloe iték-iték teuh. Tapeubloe peue nyang na idéh di gampông. Ataupun ka tacaleng péng tapeubloe méuh-méuh teukadah. Tabeudôh tajak keunoe. Niat kita telah berjihad dengan harta, dengan nyawöng. Nyoe taruhan tanyoe nyawöng. Tajak hai taék peusawat na tinggai na. Na idang-dang ah. Ah, peue na lagée Jawa dan Lengku deh na jai-jai di Dubai. Hana sapeue that. Ah, meunyo na tasoe keu na mi tapreh atawa nyan jai-jai jok. Ah, ipeugah jok pengumuman, makanan lagée kamoe jok nyang na, bèk lagée nyang hana. Kana ipeugah di malam tajak. Ah, yang ada cuman ini, jangan minta yang tak kami sediakan. Itu pun buat sabab hana kion. Ha, hana meukat meujalu di langét jih. Nyan ban hék teuh. Meutatuho taho that. Rencana tanyoe nyan hék kira pura-pura. Hana pura-pura cara meudoa. Ha, ureuëng dalam safir geuteurimong doa lé Allah. Dan tanyoe dalam safir nyoe, ha, geukheun fi punani Ibnu Sabil tanyoe. Ha, dubna pangkat ureuëng nyang musafir, jeuet cok jakeuet. Teukeudi na bagi jakeuet na pati pangkat nyan jeuet dong lagée. Ha, ngieng keudéh ukeue hai na pangkat hai na tinggai lôn dah kuliah awai na pangkat na. Ha, lé mantong na lagée bina. Ha, ureuëng nyan dilôn jak-jak ureuëng nyan na pangkat na. Mantong nabi nyan. Ha, biasa inan na bagi-bagi jakeuet. Jeuet cok nyoe jakeuet inan. Dalam pondok lôn nyoe aneuk perantauan. Lôn keuneuk jak keudéh Meukah, han sép lé péng lôn, hana makanan. Jeuet jok nyan ban, hai mak tanyoe musafir, geupeupuih huköm lé Allah. Nah, jeuet tacok. Bék tapike tanyoe nyoe jak pura-pura. Walaupun tanyoe tajak sambil taya, istirahat lah, macam lah, dan lain sebagainya. Tapi niat, ini perjalanan kita adalah safir ibadat. Nah, bék takot maksiat. Ha, bék na lam até teubrok-brok akai, bék na curi-curi, bék na dengki-dengki, bék na lé geutanyoe hana taboh yuem gob, hanjeuet tanyoe cuek-cuek that. Meunyo teukeudi taiem beu tapeugah haba jeuet keu desya nyan jeuet. Tapi até tanyoe bék iem, doakan keselamatan bagi keluarga tanyoe, kepada syedara tanyoe, beugleh até tanyoe. Sabab maksiat ngon lahé nyoe bak adat han deuh hana. Tapi meunyoe maksiat ngon batén nyan maksiat nyan rayeuk-rayeuk cit. Ureuëng musafir hanjeuet peubuet maksiat. Meunyoe tapeubuet maksiat hana tataubat, nyan bahaya. Walaupun mantong jeuet sabab teujadi maksiat dalam tajak. Hai jeuet mantong tajamak takasar seumayang. Tapi nyan kon dosa teuh. Geutanyoe tadong bak niat pertama. Lôn niet lôn jak ibadat. Sigohlom meusapat lam pesawat, sigohlom meusapat lam moto nyoe, sigohlom meusapat bak hotel, sigohlom meusapat di masjid. Watée tabeurangkat sidroe-droe sapat, nyoe tanyoe ureuëng sidroe-droe sapat. Nyoe pat lam moto nyoe meusapat uroe nyoe, alhamdulillah. Geutanyoe beurlaku niat dasar ho jak, jak ibadat. Ureuëng laén, ini nyang ibadat cit. Diri niet ibadat nyan adalah pahala besar neubri lé Allah. Ha, maka hargailah niat ibadah orang lain. Ha, meunan di ureuëng laén geuhargai ibadat niet geutanyoe nyoe. Ha, diri niet ibadat nyan keumuliaan, maka tidak ada yang kurang. Man dalam donya nyoe na kekurangan, tameutempé-tempé, tameujeuet-jeuet, tameubantu-bantu, tameutulông-tulông. Putra nyang jeuet tameutulông-tulông. Meunyoe tanyoe tabeudôh teunak seumayang tahajud. Tatanyong bak ngon geutanyoe, tapui gobnyan leumo geutat. Ya ilôn nyoe treuk kadang lôn na jaga lôn seumayang tahajud, idroe kiban lôn pugoe. Oh, neupugoe lôn hai. Tapugoe. Tanyoe keudroe teutok, taibadat, ya, kok le pahala gob. Nyan meukeue sidroe watang pahala, deungon teubu, neucingklot neujak hana karu-karu. Kôb jaga ngon treuk. Nyan jaga ngon seumayang tahajud jih. Kôb satu pahala. Nyan meutaun akai teuh. Nyan geukheun dengki ngu. Na ureueng troh keunan nyang brôk akai geuh. Geupuasa sunat han geupeugah bak gob, kôb sigoe treuk le pahala gob. Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Geuyue meupakat pakat. Ha, geuyue meulet-let geutanyoe peuleueh-leueh pahala. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, geuyue meupakat-pakat. Watèe tapakat ureueng laén keu geutanyoe geubri rahmat lé Allah. Ha, bèk tapike tanyoe bang ka hana tapakat ibadat gob. Meunyoe na ureueng keuneuk meuseudeukah, tanyoe taneuk meuseudeukah. Tatanyong bangon, hai droeneuh tiek seudeukah. Uma ilôn hana péng saja lôn bagi. Neuweuek péng droeneuh beu. Masa na péng 2 rial, neuneuk meuseudeukah idéh indreuk. Soe-soe lé neukalon reuncana neuneuk meuseudeukah 2 rial. Neucok péng rial nyan neubicah. Neujok keu ureueng jih siôn, neujok keu ureueng droe, keu droe siôn. Idroe teutap pahala meuseudeukah 2 rial. Kadang na syedara geutanyoe nyang hana péng, tapi hawa keuneuk meuseudeukah. Oh, jok keu gobnyan. Di gobnyan keu meuseudeukah keu ureueng laén lom. Tanyoe jok ka dua boh seudeukah. Nah, nyan ban gandaan pahala geujok lé Allah. Makanya, tanyoe meunyoe teukeudi na ileumèe dan bacut ala kadar, mangat teukeudi bak tawi padan. Oh, watèe ka mangat bak tawi padan, insya Allah mudah geutanyoe syedara meutuah, bak, guna ni berbuat kebajikan-kebajikan nyang laén. Jadi guna ileumèe teuh. Untuk sementara nyoe, tapeuteh bila siat, berzikir dalam hati, dibaca, buet-buet, teukeudi hana rayeuk that. Semoga beuseulamat, beubeureukat tanyoe, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.